بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. In limabay ha simana, na-explain ku kaniyu sin history ni Musa, iban hi Harun, iban hi Pir'aun. Imagpak in buga nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pangandul nila pa Allah. Nakasuysuy ku kaniyu in manga pababarang katausan, maynaat, bukun pa sila Muslim, pagdatung sin udtu, Muslim na sila. Pagdatung sin mahapun, piyagputulan siki iban lima ni Pir'aun. Bali, way sila nag-surrender, way sila nagbigay. Sa' amu ini magbalik sila sa agama ni Pir'aun. Wala'. Mahugut in iman nila pa Allah, maskin way nakaabut 24 hours in iman nila nakasud ha pangatayan nila, mas kabayaan nila in matay sila duun sa amu ini pagkaagad nila ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali in ayat bihaun ma-explain natu', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sipat sin manga manusiya' di ha dunya, mura-murahan makasud pa surga', duwa lang in siyabbut sin Allah sipat sin manga manusiya' makasud pa surga'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. Duwa hadja in siyabbut sin Allah. Hisiyu-siyu katu'taniyu in kananaman niya sa sarili niya in duwa yaun nakapas, na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumannang na kaw sa adlaw qiyamah, tumagna' di ha babaw sin dunya sambil pa adlaw qiyamah. Bali manga tuwan, balik-balikan natu' in kiyawa' natu' di ha dunya, bukun kitaniyu magparasahan, malaingkan in kiyawa' natu' di ha dunya mag-test. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Piyahapit kitaniyu sin Allah di ha babaw sin dunya, malaingkan in destination natu' harap kitaniyu pa adlaw qiyamah. Piyahapit kitaniyu di hangkaray supaya mag-test. Tuman niya, supaya mag-test. In test sin Allah katu'taniyu, parasahan iban kasigpitan. Kakondisyon sin baran, iban sakit sin baran, test katan. Maluwag kaw, gipit kaw, test katan. Awn income mu, way income mu, test katan. Makaasawa kaw sa bukun marayaw, makapagpamilya kaw sa bukun marayaw, test. Makapagpamilya kaw, makaasawa kaw sa mabuntul marayaw, iban pamilya mu marayaw, test, test isab sin Allah. Katan, amu ini hibal sin parkala' sin dunya ini, test katu'taniyu, katan. Bali manga ipun sin Allah, di' kaunun sin akal ta in makapasi di' mag-study. Di' kaunun sin akal. Apabila in manusiya' kalaung sin iskulan, sunud bulan, mag-test kitaniyu. Test. Tumagna' na kaw mag-study. Hangkabulan pa tumagna' na kaw mag-study. Sure a makapas kaw, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pero apabila test kunsum, bihaun pa kaw mag-study, Kaw sin akal mu makapas. Nagtambak in amu ini subject. Ubus biyaw pa nag-study, kunsum test na. Di' kunu sin akal ta manga kataw-taymanghuran agama Islam. Bali, amuna yan in ini bayta' sin ayat yan na topic natu' bihaun. Kada isa katu'taniyu bihaun ha dunya, mag-study na. Mag-study na kitaniyu, kasupaya kitaniyu makapas. Pagdatung sin panahun apag-test. Ya. In manusiya', biya' naka-lecture ku kaniyu, mataud manusiya', bright tuud siya test sin bukun agama Islam. Doktor, engineer, abogado, makapas. Malaingkan test sin Allah, di' makapas. Unu in test sin Allah kaniya, lima waktu, puasa, sambahayang, jakat, di' makapas. Malaingkan test sa dugaing sa dunya, makapas. Bali nakawa' natu', in unu in tawag natu' sa tau biyaan. Katan-katan test niya sa dunya, makapas. Malaingkan test niya sa akhirat, di' makapas. Unu in tawag natu' ron? Bright, aw wayruun, akal niya. Bright, aw wayruun, akal niya. Hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karugalan sin Allah in manusiya' ha babaw sin dunya, bright tuud sa dunya. Katan-katan style sin pagdunya, bright. Malaingkan parkala' sin agama Islam, adlaw akhirat, very poor. Di' maingat. Maingat mag-usaha sa dunya. Maingat unu-unu in parkala', maingat, maingat mag-farmer, maingat maghinang bay, katan-katan kaingatan niya. Malaingkan in agama wala'. Laung sin Nabi Muhammad, in yan na manusiya' kiyarugalan sin Allah. Kiyarugalan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ya. Balikan ku. Di' kaunun sin akal ta in manusiya' kunsum mag-test, ubus mataud in subject, biya' pa mag-study. Mustahil. Mustahil. Maski unu in ka-bright niya. Kailangan 2 bulan, pinakamababa' 1 bulan, pag-study na kaw. Pagdatung sin test, makapas kaw. Okay? Bali laung sin Allah, yari in test. Duwa lang. Duwa in test sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu. Bali kada isa katu'taniyu timbangun niya in sarili niya. Makapas ta sa test sin Allah ini. Unu in laung sin Allah? الذين يخشون ربهم بالغيب. Sila yadtu laung sin Allah, na dimagpak in buga nila ha Allah. Dimagpak in buga nila ha Allah. In gaib duun Allah. Maskin way nila kita' in Allah, nagkahagad sa bichara sin Allah. Laung sin Allah, biya' ini hinangun mu, hinangun niya tuud maskin way niya kita' in hangdak. Laung sin Allah, halii ini, kadi ku kabayaan, nasubra in kahali ini. Ayaw kaw magkaun sa haram ini tuud. Amu in laung sin Allah, الذين يخشون ربهم بالغيب. Ya, بالغيب. Bali duun yan makita' in katarangan niya sa puasa. Diya kitaniyu di' magkaun halal katu'taniyu. Diya kitaniyu di' magsuk sa asawa natu' adlaw sin Ramadan. Diya kitaniyu di' magkuan simud, di' manglibak. Ana in katan kitaniyu miyamagad. Malaingkan way natu' kita' in nagdak yaun, wala'. Laung niya, الذين يخشون ربهم بالغيب. Yan in number one na sipat niya. Dimagpak in buga mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hinangun mu in daakan niya, pasal miyumug kaw kaniya. Layuan mu in piyanglangan niya, pasal miyumug kaw kaniya. Yan in parkala' sin الذين يخشون ربهم بالغيب. Ya. Miyari kitaniyu pa masjid, kada waktu, mari kitaniyu pa masjid, hisiyu in nagdaak kātu'niyu? Wayruun. Tunggal in Allah, nagkahagad kitaniyu ha daakan sin Allah. Kadtu kaw sa masjid, ha? Pasal laung sin Allah, ay laung sin Nabi Muhammad, 40 days ka makapagjamaa kaw. Isulat na sin malaikat, hipasulat sin Allah sa manga malaikat in duwa parkala'. 40 days. Apabila makapagjamaa kitaniyu sa 40 days, kiyaabutan in takbir sin imam. Present kaw sa pag-iyan sin imam sa Allahu Akbar. 40 days, laung sin Rasul. Isulat na kaymu in duwa. Ika number one, di' na kaw taymaun sin naraka', di'. Di' na kaw taymaun sin naraka'. Allahu Akbar. Number two, di' na dihilan sin Allah in pangatayan mu yan sa kamunapik. Di'. Di' kaniya dihilan sa kamunapik. Allahu Akbar. In dihil niya kaymu, bunnal in bichara mu. In dihil niya kaymu, mabuga' kaw magputing. In dihil niya kaymu, mabuga' kaw di' matuman in janji' mu. In dihil niya kaymu. Ya. Yan in resulta niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila bilangan niyu in pagsambahayang niyu sa masjid, ustad, bukun hadja kapatan adlaw. Hangka tahun na. Na apabila awn pa kātu'niyu makananam sa kamunapik sin pangatayan niya, way kimugdan in pagsambahayang mu. Unu in meaning sin kamunapik ini, tuwan, majangki, maigil sa pagkahi niya, in meaning niya, in sambahayang mu yan hangka tahun wala' tayma' sin Allah. Sa' in wala' tayma'. Pasal apabila tayma' sin Allah in amu in ibadat mu yan, kapatan adlaw laung sin Rasulullah, di' na kaw dihilan sin Allah sa pangatayan na munapik, maigil, di'. Di'. Kaya yan, ha. Yan in bichara sin Nabi Muhammad kātu'niyu. Hisiyu kātu'niyu in makapagjamaa sa kapatan adlaw, isulat kaniya in duwa parkala' sa di' na dumatung kaniya, di' niya kananaman. Pasu sin naraka', ikamaruwa niya, mamunapik di ha dunya. Di', di'. Di' siya mamunapik di ha dunya. Kataw-taymanghuran. Kaya, hangkan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, number one, a qualification sin manusiya'. Amu ini, makapas di ha dunya, miyumuga pa Allah. Miyumuga pa Allah. Allahu Akbar. الذين يخشون ربهم بالغيب. Miyumuga pa Allah, maskin way nila kita' in Allah. In dimatung hadja kanila, Qur'an. In-explain kanila, nagkahagad na sila. Malaingkan tuwan. Laung sin manga ulama, unu in diperensya sin يخشون iban يخافون. يخافون. In katan yan, bahasa Arab katan yan, ha. خشي iban خاف. Taniyu, ha, in giyamit sin Allah, الذين يخشون ربهم. Way niya giyamit in grammar, والذين يخافون ربهم. Wala'. Mayta' tuwan? Pasal in khashiya, tiyawag ha khashiya, buga' pa Allah, buga' ha uliyan sin panghati mu, pangirab. Kaya, apabila miyuga' kaw pa Allah, ha uliyan sin panghati mu, in tawag duun khashiya. Apabila miyuga' kaw pa Allah, sa way pangirab mu, in tawag duun khaf, khawf. Khawf. Tumtuman niyu, ha? Ya. Na, in pinaka-the best, miyumuga' kaw pa Allah, ha uliyan sin panghati. Ya. Miyamuga' kaw sa Allah, ha uliyan sin panghati mu kaniya. Ha uliyan sin siya in panghati mu sa siya in tagdapu', siya in taga-power, siya in tagmilik, laung makabuga'. Ya. In tawag duun, khashiya. Aturan niyu ba in kinatapsir sin manga ulama, manga tuwan, sa ayat yaun na, يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. Hitaas sin Allah in pangkatan sin manga tau bariman. Ya. والذين أوتوا العلم درجات. Awn manga ulama nagtapsir sa waw duun, والذين. Waw. In tawag duun na waw, ma'iyya. In meaning sin ma'iyya ini, asal in baraiman yaun, di' mu ta sa maingat. Ya. Baraiman, malaingkan ini iman niya, duun niya kiyawasa, awn pangirab, awn panghati. Na mayroon sin Allah, يرفع. Amu na ini, itaas sin Allah in darajat niya. In meaning niya, manga tuwan, apabila agarun natu' tafsir sin waw ma'iyya, way puus sin baraiman, way puus sin nagkaagad pa Allah, way puus sin nagmiyuga pa Allah, sa' wayruun pangirab. Wayruun pangirab niya. Ya. Na amu na ini kahanda sin manga biya' ini, lecture ini, manga tuwan. Pasal kasipitan na kitaniyu magmadrasa, sumud pa manga madrasa, pasal in manga iban natu', manga bata'. Allahu Akbar. Amu na ini kahanda natu', manga biya' ini hangka oras, 4 minit, makarihi kitaniyu maniyu-tiyu knowledge. Mayta' yadtu, supaya kitaniyu amu ini matawag, يخشون ربهم. Kaya, miyumuga pa Allah, ha ulihan sin pangirab. Kaya, hangkan na makabuga manga tuwan, miyumuga kaw pa Allah, way pangirab mu. Allahu Akbar. Makabuga parkala'. Allahu Akbar. Miyumuga pa Allah, maskin Fatiha di' niya kaingatan magtapsir. Di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kabayaan sin Allah, humati kaw. Kasupaya kalasahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturan niyu ba in hadis? Unu hadis yan? Katan-katan nakalaum sa dunya ini, manga tuwan, kiyamulkaan sin Allah. الدنيا ملعون وملعون ما فيها. In dunya ini iban nakasud kaniya, malayu', imin sin kiyamulkaan duun, malayu' sa rahmat sin Allah, malayu'. Malayu' sa ulung sin Allah. إلا أربعة. Ya sa tabi na, upat ka parkala'. Amu na ini in nakasud pa dunya, amasuk pa rahmat sin Allah. Upat ka parkala'. One, manusiya' matumtum pa Allah. Matumtum pa Allah. Masjid, ha guwa' sin masjid, yadtu pamilya niya, la ilaha illallah. Matumtum. Pagkita' niya sa anak niya di' mag-ibadat, la ilaha illallah, maka-question na ka aku ini. Amu laung niya miyumuga pa Allah, matumtum pa Allah. Matumtum pa? Zikrullah. Amura kuman in manusiya', way nakalamud siya, malayu' sa rahmat sin Allah. Matumtum pa Allah. Nag-usaha, matumtum pa Allah. Pamilya niya, matumtum siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imin siya matumtum pa Allah, kaingatan niya, in daakan sin Allah duun kaniya, hinangun niya. Ya. Na bika nagpatuyang na nag-ibadat. Siya hadja in nakatumtum pa Allah. Way niya kiyatumtuman in Allah sa asawa niya, pamilya niya, usaha niya. Wala'. Wala'. Number two. Way nakalamud sa malayu' sa rahmat sin Allah, manusiya' di ha dunya nagula'. ومن والاه. In meaning sin ومن والاه ini, matibut mag-support. Matibut mag-support sa parkala' sin ibadat pa Allah. Kaya ibutang mu kulang-kulang in pagsikir niya pa Allah, pagtumtum niya pa Allah. Malaingkan, taga sin, makakita' sa problema niya, dumihil. Makakita' sa amu ini awn kulang sa masjid, dumihil. Makakita' sa madrasa, basta ibadat ha parkala', wala, in meaning niya, support siya, support. Yan, lamud yan sa malayu' siya sa laknat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number two, ang malayu' sa laknat sin Allah. Number three, kaupat mana? Number three. Number three. Aliman. In meaning sin aliman ini maghihindu' sa mabuntul. Maghindu' sa mabuntul. Four. Amu ini nagdurungug sa lecture. Allahu Akbar. Yan lang laung sin Rasulullah, bukun mal'un sa dunya. Dugaing dayn duun, mal'un. In meaning sin mal'un ini, malayu' sa ulung sin Allah. Malayu'. Okay, balikan natu'. Zikrullah. Manusiya' matungtung pa. Manga tuwan, laung sin manga ulama, nahipu kitaniyu sin saytan. Kaingatan niyu in unu in hipagsunug sa saytan, makalayu', pasal mabuga' masunug. Allahu Akbar. In manusiya', apabila ayuputun na in tūng kasulag, yan, biya' bagig, makasunug. Ayuputun mu in tūng kasulag, laung sin Rasulullah, masunug in pikilan sin saytan, bukun siya masunug. One, zikrullah. Di' malawas sa dila mu hipagtumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskin hawnu kaw maglingkud, magpanaw, magsakat, la ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Di' maig sa simud mu hipanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan, pangsunug sa manga saytan yan. Pangsunug sa saytan. Number three, pangsunug sa saytan. Katan hinang mu, ayaw mu tuud kalupahi in bismillah. Bismillah. Allahu Akbar. Masunug in pangatayan sin saytan makarungug siya bismillah. Hangkan yadtu kailangan tuud sumud kita pa bay, bismillah. Pasal di' kaw makapagbismillah, magad ha lawm sin bay. Kumaun kaw, bismillah. Mayta' yadtu, di' kaw makapagbismillah, kalupahan mu bismillah, lumamun magkaun kaymu. Sumūng kaw sa asawa mu, kalupahan mu bismillah, limamud. Allahu Akbar. Landu' kabugaan sin saytan in bismillah. Tumtuman niyu tuud. Subay ipanghindu' sa manga kaanakan kaapuan, bismillah. Ya. Ikatu, hipanunug sa saytan, sambahayang. Sambahayang, manga katutuyan. Sambahayang eksaktu. Ya. Sambahayang eksaktu makasunug sa pusu' sin saytan. Lumayu' magtangis in saytan. Malaingkan kaingatan niyu na isab in unu in teknik sin saytan supaya malawa', makawa' niya nagsambahayang. O, teknik niya, manga tuwan. In saytan, mag-agad siya nagsambahayang, magsasa siya nagsambahayang, di' kaniya langun magsambahayang, di'. Di'. In hinangun sin saytan, daakun kaniya pataura. Pataura. Pag'ubus mu laung niya magsunat sa qabliyatun ba'diyatan, pagtahajjud kaw 12. Mayta' unu in kahanda' sin saytan, daakun kaniya pataura, pataura. Di' ka ba yan sinu, di' ka ba pataura. In apasun sin saytan, sumuhung kaw. Amu in apasun niya. Pasal kaingatan niya, apabila sumuhung kaw sa ibadat pa Allah, sibu' da in paradu iban sunat, in Allah, siyu mu na isab kaymu. Di' sumuhun in Allah, sahingga di' kaw sumuhun. Bah, subay laung niya humundung na magtahajjud, magsambahayang dum, sa' humundung na, kabiya' makalaul. Ha, in Allah, siyu mu na isab kaymu. Hangkan yadtu laung sin Nabi Muhammad, mas marayaw ibadat, manga sunat, tiyu'-tiyu' lang, basta pirmaminti di' kaw sumuhun. Tiyu' lang laung niya, Rasulullah. Dayn ha mataud, sumuhun kaw. Allahu Akbar. لا تملوا فإن الله لا يمل حتى تملوا. Laung sin Rasul. Ayaw kamu, laung sin Rasul, magsumuhu sa pag-ibadat, ha. Kaura sa sumuhun kamu, in Allah sumuhun da isab kaniyu. Allahu Akbar. Yan na. Yan in parkala' sin saytan. Apabila in sasat niya katutunan nag-ibadat, never kita sasatun sa pahundungun kita mag-ibadat, di'. In sasat niya katutunan niyu, ganapi. Allahu Akbar. Ganapi. Marayaw tuud in pagbang, dakula' in pahala niya, katan-katan makarungug sa bang mu. Sumaksi kaymu sa adlaw kiyamat. Laung sin saytan, huun, malaingkan ganapi. Unu yadtu in ganap niya? قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن, atawa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ampa siya magbang amu ini, وكبره تكبيرا. Allah, na. Nakawa' ka sin saytan pasal giyanapan mu. Hangkan na tibu sin manga ulama nauna si Ibnu Taymiyyah, atawa si Umar ibn Khattab, awn magbabang, awn magbabang sa timpu niya. Udi aku baga di' ku kalupa si Umar, awn magbabang. Tiyap-tiyap makasuk sa mic, hati niya, magkuan pa biya' yadtu. Laung niya Umar, pahundungan niyu. Pahundungan niyu magbabang yan. Pasal mayta', wala' nakapagbang sa timpu sin Nabi Muhammad sa ba'gu magbang. Wala' maka... Allahu Akbar. Timpu ni Umar yan. Okay? Yan pwede, way piyanglangan niya amu ini, magbasa kaw, maskin mag-ubu kaw sa amu ini. Laung niya Umar, pahundungan niyu. Ayaw niyu pa bang mabalik. Pasal laung niya naghinang sa bid'ah. Yadtu pag-ubu ba, pagkuan lang, amu ini unu, pagkuan lang sa biya' yan. Allahu Akbar. Kaya, kitaa niyu in kaistriktu sin amu ini manga nauna katu'niyu. Kaya, sa di' kabayaan akalamuran in ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maskin maniutyu. Okay? Mayta' yadtu? Sawpama ganapan natu' in pag-ibadat sin manga sahaba. In meaning niya, mas kitaniyu maingat kanila. Unu in meaning niya? Nakaunun sin akal ta, mas maingat kita sa manga sahaba? Karupangan, ibayta' mu mas maingat kaw sa kani Abu Bakar, iban kani Umar. Allahu Akbar. Hangkan na, in katu', in kahanda natu' sa manga lecture ini, magad kitaniyu sa katantan amu ini manga style atawa amu ini kinahinang sa ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In buga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, الذين يخشون ربهم بالغيب. Ha? Magad kitaniyu sa kiyabuga nila pa Allah. Pasal sila in labi nakaingat, unu in pamalabay ha pagkabuga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, di' kaw sin akal ta mas mabuga kitaniyu kanila. Di' kaw sin akal ta. Hangkan na laung sin Rasul, maskin tipunun pa iman sin tau harung niya subangan sadrupan, kapunun. Di' umatu sa iman ni Abu Bakar, di'. Di'. Pamatimbangun, in iman sin katan tau harung niya, subangan sadrupan kapunun katimbangun, di' umatu in bugat niya sa iman ni Abu Bakar, di'. Hambuuk lang sahaba, di'. Allahu Akbar. Di' umatu. Hangkan na, in manga ulama, amu ini manga magpabuntol, iprusigi nila in mag-agama kitaniyu, magad kitaniyu ha manga sahaba. Okay, okay. Okay, in manga ulama na isab manga ustad tuud ibagbag, na laung niya magad kitaniyu sa kamaasan, in upang. Allahu Akbar. Ha? Bidyakan natu' marayaw, ha? الذين يخشون ربهم بالغيب. Na number one. Sipat sin manga tau makapas sa adlaw kiyamat, makapas sa dunya. Ha? Hak, matarang, miyamagad sila sa buga pa Allah, sa biya' buga sin manga sahaba. Na di' natu' kaingatan in buga sin manga sahaba, o maglingkud kitaniyu ha bay lang. Di' natu' kaingatan. Subay manga biya' ini, mag-lecture kitaniyu, magpangadji'. Kari mu kaingatan in, unu in iman sin Abu Bakar, unu in iman sin Nabi Muhammad, unu in iman sin Umar. Ya, sa' tabay na mag-school kaw. Dumungug kaw sa manga biya' ini manga parkala'. Ya? Bali laung sin Allah, ikaruwa sipat sin tau makapas sa dunya. وهم من الساعة مشفقون. Yan in ikaruwa. وهم من الساعة مشفقون. Dimagpak in buga nila pa Allah. Iban dimagpak in buga nila sa adlaw kiyamat. Pasal miyata in akal nila sa siguradung siguradu, harap sila pa adlaw kiyamat. Ya. Yan in diperensya natu' lang sa Christian. Adlaw kiyamat, pagkagad sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. In majority sin Christian, na di' sila magkagad sa mabuhi' ha ulihan sin kamatay. Majority yan. Apabila na isab ipalagay natin laung niya, apabila mabuhi', na laung niya, Gilupas na kita ni Jesus. Maski unu in dusa natu' laung niya. Taniyu, malaingkan in asal tindug nila, di' sila magkahagad sa awn adlaw kiyamat. Kita' niyu, bang magkubul sila, huling, hantungan. Pena. Ihatid na laung niya si Pedro sa huling hantungan. Allahu Akbar. In kitaniyu bukun huling hantungan yan. First hantungan. First hantungan in pagkubul. Allahu Akbar. Kaya kita' niyu, ha. Duun kitaniyu nagdiperensya sa pagkahagad sa adlaw kiyamat. In pagkahagad nila pa adlaw kiyamat, maski unu in kaway hinang nila marayaw, pasal laung niya, ginaranti na ni Jesus, in makakuan kita, makaparaiso kita. Allahu Akbar. Maski manakup pa sila, magsina sila, magginisan laung niya, way na laung niya, surga' na kita. Ha langit laung niya, ha langit. Allahu Akbar. Mayu pa laung niya ka, adtu na sa langit. Na. Allahu Akbar. Yan na in kuwan natu', ah. In kitaniyu, in pagkahagad natu' sa adlaw kiyamat, miyumuka kitaniyu. Mayta' yadtu? I-check, duun i-check in amal natu'. Duun i-check in amal natu'. Nagkahagad ba kitaniyu sa kani Muhammad? Atawa wala'? Duun i-check. Hangkan yadtu miyumuka kitaniyu. Allahu Akbar. Hangkan na in adat sin manga sahaba, tiyap-tiyap sila maghinang, mamimidpid sila. Miyumuka sila sa unu ba tanggap yadtu hinang atawa wala'. Allahu Akbar. Namimidpid in pangatayan nila. Tanggap atawa di'. Hangkan na, awn hambuuk manga nauna katu'niyu salihin, awn na hadja laung niya kaingatan ku, amal ku natabuk hambuuk. Hambuuk lang, hambuuk lang. Awn na hadja kaingatan ku, clear. In hambuuk yadtu amal ku, na tiyanggap sin Allah. Pangayuun ku na pa Allah, matay na aku bihaun. Allahu Akbar. Hambuuk lang. Allahu Akbar. Ha? So, pamakaingatan natu' in pagsambahayang natu' kaina Isa, sambil biya' Maghrib, sambil Isa bihaun. Tiyanggap sin Allah. Ya Allah, kawa' na kami. Allahu Akbar. Pasal jackpot katiyabuk sin. Ya. Bukun basta-basta ipagtayma' sin Allah sa amal, di'. Tumtuma niyu tuud. Bukun katan-katan nagsambahayang, hangkan na laung sin Rasul, in hangka sap, first sap. Bukun magsibu' in pahala. In pagtanggap sin Allah sa, hangka sap yaun, di'. Awn duun 100, awn duun 90, awn duun 80, awn duun 70, awn duun 60, awn duun 50, awn duun 40, awn duun 30, awn duun 10, awn duun 0. Hangka sap. Laung sin Rasul, sibu' in action. Allahu Akbar. Malaingkan laung sin Rasul, di' magpantay, di' magpantay sa pagtayma' sin Allah, di'. Di' magpantay. Allahu Akbar. Kaya, duun nakasalalay sa tibay sin niyat sin tau nagsambahayang. Pasal mayta' yadtu, hangka sap yaun di' magsibu' in niyat. Huun, hambuuk da action. Malaingkan in niyat niya, yadtu sa bangkiruhan. In kaibanan in niyat niya, yadtu sa pamilya. In kaibanan in niyat niya, yadtu sa pagkaun. Allahu Akbar. In kaibanan in niyat niya, yadtu sa Manila, pasal bakas sa Manila siya. Allah, hangkan yadtu di' magsibu'. Da, tistingan niyu ba, dayn kamu sa Panawan, dayn kamu sa SM, pagsambahayang kamu sa Maghrib atawa Isha, Allahu Akbar. Mag-picture katan-katan kikita' mu. Allahu Akbar. Nakakita' kaw sa malingkat babai, mag-picture. Allahu Akbar. Yan istan sin saytan, supaya kaw malawa'. Hangkan yadtu, kaibanan sin manga ulama, apabila in nagsasambahayang ka, dayn sa pagtakbir niya, sambil pa pagsalam niya, yadtu ha guwa' in amu ini akal niya, wala' tiyayma' sin Allah in sambahayang, wala'. Wala'. Wala' tiyayma' sin. Labi-labi si Imam Ahmad Hambali, wala' tiyayma'. Balik kaw magsambahayang laung niya, wala' tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in meaning sin bichara sin Allah. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Laung sin Allah, sa akhirul zaman, na mataud da makita' niyu magsambahayang magsujud, malaingkan total wayruun sambahayang nila, laung sin Allah Ta'ala. Qur'an na, total wayruun sambahayang nila. Mayta' yadtu laung sin Allah, nahipus sin shahwa in pangatayan nila. واتبعوا الشهوات, laung sin Allah. Nahipus sin shahwa ha dunya in pangatayan nila. Na laung sin Allah, in tiyatagama ku sa yan na nagsambahayang, ghayya. Unu in sin ghayya? Naraka'. Nagsasambahayang, ah. In grammar sin Allah, nagsasambahayang, pero wala' nagsambahayang. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا. Ini sin أضاعوا ini, inibin nila in sambahayang. Na sauli in manga ulama sa bukun inibin, nagsambahayang. Pero hipu' in pangatayan nila sin dunya. Allahu Akbar. So, Qur'an yan, ah. Yan in masipit, ah. Na subay alagahan natu', ayaw putun natu' sa marayaw in manga niyat sin kada isa kātu'niyu sa pag-ibadat niya. Sa' kailangan di' dumagan. Ha lawm sin sambahayang kailangan di' dumagan in utuk mu. Apabila gumuwa' siya, maglayug, na kailangan kaya mu utungun. Pabalik ka. Ya, pasal in yan, sasat sin saytan tuwan, tumtuman niyu tuud. Sasat sin saytan, supaya in ibadat mu, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyabakat sin saytan in solution, siyu in magsambahayang, lawaun sin Allah, lawaun sin saytan in akal niya. Yan na. Yan, way na tabiya' niya. Way na tabiya' niya, katan-katan kitaniyu. In akal natu', pagsambahayang natu', galawa. Amura kuman in diperensya, awn makaya niya pabalikun, ha, awn makaya niya, di' na makabalik. Sambil nagsalam, wala' nagbalik. Allahu Akbar. Okay, ah. Hangkan na, makarugang, makarugang, makarugang sa di' dumagan in akal sin manusiya' nag-ibadat, apabila kaingatan niya in biyabasan niya. Kaingatan niya in biyabasan niya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kaingatan niya meaning. Kaya, Qul huwallahu ahad. Kaingatan niya meaning. Makaganap yan tuwan sa di' gumuwa' in akal mu. Di' gumuwa' in akal mu. Kaya. Pero mika nagsambahayang kaw, sayu mu, mari ta ma-blame in akal mu maglupad. Maglupad siya. Ha? Bali laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وهم من الساعة مشفقون. In sila yan laung sin Allah nakapas sa pagtis sa dunya na makusug 100% in buga nila sa adlaw kiyamat, sa sigurado tuud na maytabu'. Unu in maytabu' yan? Maytabu' in pagguwa' natu' sa pakuburan natu'. Pagguwa' natu' sa pakuburan natu', awn nagtatagad kātu'niyu malaikat. Aruwa. Aruwa. Duwa in malaikat ha kada pakuburan, duwa in malaikat nagtatagad apabila gumuwa' kitaniyu pakuburan natu'. Apabila surga' kaw, duwa malaikat dayn sa surga'. In hambuuk, amu ini guide mu ha dān. Palabayun kaniya sa amu ini bukun mahunit. Allahu Akbar. In hambuuk dayn sa niya taykud, na umatud kaymu sa unu, kiyasipitan kaw manaw atawa wala'. Bang mika kiyasipitan kaw, tawagun niya in malaikat na laung niya, "Para pa, pahali-haliyun natu'." Allahu Akbar. Apabila na isab in tau pa naraka', awn na isab malaikat dayn sa naraka' nagtatagad kaniya mag-guide. Harapa, mahsar. Allahu Akbar. Ha unahan niya, iban ha ulihan niya. Sa unahan, umutung kaniya sa maskin unu in marugtul niya. Way pakialam. Makarugtul sa unu-unu na makakahuy in manga matugas, makapali. Laung niya, sige. Umika migyu kumuan siya mag-stop, na laung sin malaikat sa ulihan, itud niya na isab. Sige, laung niya. Yan, Allahu Akbar. Amu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Katan laung sin Allah, makaguwa' sa pakuburan, na awn malaikat mag-guide kaniya harapan, iban awn malaikat duun sa ulihan, magtud kaniya apabila di' siya mabaya' sumung. سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا. Laung sin Allah, in katan ipun ku, yan, way nila kita' in katarangan yan. Malaingkan laung sin Allah, apabila dumatung na kaniya in malakal maut ka, tansuun niya in nyawa niya, ipakita' ku na laung sin Allah kanila in maytabu' sin katan-katan sa adlaw kiyamat. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Balikan ku, nakarihil katu'taniyu sin ayat, in sipat sin manusiya' makapas ha dunya, mag-study na siya sa way pa dimatung in kamatay niya. Ha? Pasal duun mu kaingatan in test nakapas ha kamatay mu. Study na kaw, supaya kaw makapas. Kaya, na unu in sipat sin makapas, dimagpak in panghati nila pa Allah. Hangkan na miyumuga sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number two, dimagpak in buga nila sa adlaw kiyamat, sa wayruun duwa-ruwa nila, in maytabu' kanila, in mahshar, ha, in mahshar pila in lugay natu' sa mahshar, 50,000 years nagtitindug kitaniyu, way bagyu, way pagkaun. 50,000 years, laung sin Rasul sallam. Sa mahshar yan, nagtitindug kitaniyu ka nagtatagad kitaniyu. Unu in tagaran natu'? Pagduhal sa kitab. Pagtimbang, pagtaytay, 50,000 years. Allahu Akbar. Ya. Yan in parkala' niya. Na miyatay in akal sin manusiya', nakapas sa test, sa sigurado tuud. Sigurado tuud. Allahu Akbar. Kaingatan niyu, apabila nakapas kaw tuud di ha dunya, in 50,000 years ipananam sin Allah kaymu sa asar pa magrib lang. Asar? Malaingkan in yan, 50,000 years. Na ikaw nakapas ka sa dunya. Hambuuk yadtu manga pirmyu sin nakapas. Di ha dunya, apabila kaw valedictorian atawa nakapas kaw salutatorian, mataud in pasang ipansak kaymu manga, unu ba yan, manga medal, manga rujal imat, mahipu kaw. Mayta' yadtu? In nakapas. Allahu Akbar. In way nakapas, magsibsib lang. Allahu Akbar. Pasal masipug. Allahu Akbar. Yan in parkala' sin dunya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In baraakal, tumtuma niyu, baraakal bright, makapas sa dunya. Sa katan-katan test sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makapas. Unu in makapas, mahinang niya in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maski unu in dunya makawa' niya, in pangatud niya sa dunya, asibi lang. In pangatud niya sa adlaw kiyamat, dakula', nakapas kaw. Ya, nakapas kitaniyu. Yan in ipatumtum natu' sa pamilya natu', na kailangan in dunya, pagtaysan, in kalagihan di ha dunya, makapas kitaniyu katan, ikaw, bana, iban asawa mu, iban manga anak mu, parasahan tuud di katan sila nakapas. Parasahan tuud di katan sila top 10. Parasahan tuud manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Okay? Mura-murahan, in katan kitaniyu, dihilan sin Allah sa makapas, sa amu ini pagtest di ha babaw sin dunya, dihilan kitaniyu sa kasabar, pasal lamud di isab sa parsababan na makapas, in masabar, in estudyante, nakawa' nila in katan degree, na aturan in kasabar nila. Masabar tuud sila. Di' nila maabut ka abogado, ka engineer, ka doktor, ya sa tabiya', nalimabay sila sa amu ini masibbit ha parkala'. Di' sila makatug, way painit, way baun, na nagsabar sila, naabut nila in pangarap nila. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.